12 ke lorile tlhapi ina le nna sa metsing pakeng tsa majwa meralana o diretsana mahwatata o hata wa thella ha o le lefifi o bitswa ke musa o bina o hoba o bina pina ke kgetsi ya dimo o ratamela o tlo bona o mahlonolo batho ba kgametsi ba kolobetswa thokwana ke kwetsa thotsi tipisitse maikutlo e ka rahe motho sa wa yona go bodutu haholo e mohuda o bina ho ba o thulana le difate o tla bitswa ke pina e bina re tlo bona ha o katla bosibu ka bona dimakatsang bosibu ka nako tsa teng hobane tsohle di na le nako sita le letsatsi le na le nako ya ho tjhapa le ya ho dikela ke mo tla bona mehlolo boholo ba modimo a kganya panyelo ha le hadima le ya theowa o ka bona bonkgono le bontate moholo sekupu se otlela pina o bina e re ha re ro rapela ke bone polo ha e khiba e halalela ke bahala le dikaparo tsentle tse tshotsa kganya ka nnete le ngaka tsa Sesotho di rapela Jesu morena ke ba bone